Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты Елхоты уыд бирӕ адӕм республикӕйы алы районтӕй. Уырнӕг адӕм дзы сбӕрӕг кодтой чырыстон бӕрӕгбӕттӕй иу. Ӕхсӕз азы размӕ дзы аразын райдыдтой Сыгъдӕг Петр ӕмӕ Павелы номыл аргъуан. Ӕмӕ кӕд кӕронмӕ арӕзт нӕу, уӕддӕр цӕрджытӕ бӕрӕгбоныл зӕрдиагӕй сӕмбӕлдысты. Сӕ цинӕн ӕвдисӕн уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕрӕгбоны аргъуыд сыгъдӕг арвы бын. Елхоты, Сыгъдӕг Петр ӕмӕ Павелы номыл аргъуанӕн къултӕ дӕр нӕма ис, фӕлӕ дзы уӕддӕр арӕзт ӕрцыд дины бӕрӕгбон. Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты республикӕйы алы районтӕй Елхотмӕ ӕрцыд бирӕ адӕм. Ахӕм ӕхсызгон хабар дзы рагӕй нӕ уыд. Уырнӕг адӕм дзы сбӕрӕг кодтой чырыстон бӕрӕгбӕттӕй иу. Сахат адӕм ӕрбацыдысты ардӕм, ӕмӕ ахӕм чи цӕры, уыдонӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, кӕй нӕм уыдзӕни аргъуан, уый. Ӕмӕ ӕххуыс кӕндзыстӕм мах дӕр, нӕ бон цӕмӕй у, уымӕй тагъд цӕмӕй срӕвдз уа, уый тыххӕй. Аргъуан саразыны фӕнд фӕзынд ӕхсӕз азы размӕ, фӕлӕ ӕхца кӕй нӕ уыд, уый аххосӕй хъуыддӕгтӕ ныддӕргъвӕтин сты. Ацы аз майы кӕрон дзы кадджын уавӕры сӕвӕрдтой фыццаг дур ӕмӕ капсулӕ. Ӕмӕ хъӕуы цӕрджыты бӕллиц ӕххӕст кӕнын райдыдта. Арӕзтадмӕ фӕкӕсынмӕ сын зӕрдӕ ӕвӕрынц бирӕ адӕм, се хсӕн Челӕхсаты Альберт ӕмӕ Дзыгойты фсымӕртӕ дӕр. Фӕлӕ хъӕуы цӕрджытӕ зӕгъынц, сӕ иу дӕр йӕхи кӕй нӕ аиуварс кӕндзӕн, уый. Кӕмӕн куыд ӕмӕ цӕмӕй йӕ бон уа, афтӕ фӕкӕсдзысты арӕзтадмӕ. Раздӕр-иу цыдыстӕм Змейкӕмӕ, уый дӕр мӕнӕ нӕ разы уыцы хъӕу, уырдӕм-иу цыдыстӕм, фӕлӕ Елхот тынг стыр хъӕу ӕмӕ иууылдӕр сӕ бон уырдӕм цӕуын нӕу. Ӕмӕ нын гъер махӕн ӕнцондӕр уыдзӕн, хӕстӕгдӕр, стӕй нын тынг ӕхсызгон у. Адӕм Змейкӕмӕ дӕр фӕзивӕг кӕн, Чырыдонмӕ дӕр фӕзивӕг кӕнынц, рынчын адӕмтӕ дӕр имӕ. Ам та хӕстӕг у мӕ йе чи рхъуыды кодта, уый сӕрӕнбон бирӕ мах дӕр нал хатт дӕр сӕвджыстӕм, кувджыстӕм. Кӕд нын исты хорздзинад дӕтта Хуыцау, уӕд ын лӕггад кӕныстӕм мах дӕр. Ног аргъуаны фыццаг аргъуыдмӕ хуынд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны Сӕргълӕууӕджы ӕмӕ республикӕйы Хицауады администрацийы разамонӕг Таболты Сергей. Куыд загъта, афтӕмӕй Ирыстоны бирӕ уырнӕг адӕм ис. Парахат сты алы конфесситӕ дӕр, фӕлӕ кӕддӕриддӕр республикӕйы цӕрджытӕ цардысты лымӕнӕй. Ныртӕккӕ уал Кировы районы ис иунӕг аргъуан Змейкӕйы станицӕйы. Фӕлӕ цӕрджытӕ цин кӕнынц, ныр сӕ аргъуанмӕ иннӕ хъӕутӕм цӕуын кӕй нал хъӕудзӕн, ууыл. Кӕд ӕй нырма аразгӕ кӕнынц, уӕддӕр дзы цины бӕрӕгбӕттӕ арӕзт цӕудзысты. Арӕзтад кӕд фӕуыдзӕн, уымӕн дзуапп ничима дӕтты, фӕлӕ аразджытӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, ног аргъуан республикӕйы се ппӕтӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ бӕрзонддӕр кӕй уыдзӕн, уымӕй. Зыхъуаты Жаннӕ, Хъамболты Роза, Владимир Пархоменко, информацион программӕ «Ирыстон».